Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi mui ekkán hotá hoór modde, alhamdulillah, ARSA re tuáñra bekuf buli no táiyo. ARSA héddur bekuf óito buli aijja 5-6 bosór, 7 bosór Arkanor zobinor mare tago tola boni no faitto, ar Arkanor zobinor rasta bozaga mare, zaga bozaga, rasta bozaga, beggún siniyo, beggún zaniyo. ARSU goille hoódde, ARSU honda hottí goille híino tará dikké. Mogoró ARSUr uore hámela no goré tará kiyá, añárar báiyain gólok, ar góliyaré itará ki goittó saádde, ki goríbo de. Toi yíano saibó tará saáro. Toi ehón ARSU ye dui faáth, tin faáth ARSU. Ére kessú manúic Arkanor zobinor larái goré. Ar kessú manúic Mog bagiliyaré zasé mille de asé. Yián honó noó de no, ful ói sóiyi. Ar kessú ARSU asé de Bangladecór kemot, yátoba zaga bozaga Bangladecór Naikkonsuri, Bandorbon, ére mani rasta, gañri zade rasta héndilla zaga mare, tará zasé, dahati wagera goré de héndilla hodún asé. Híin ódde ARSU mare tákkille manúic ódde fílottún eriya. Ítarar bútore tinnúa faáth, tin faáth asé ARSU mare. Te hétolla buli hoódde, ar añárar Abu Ammar Al Jununi commander in chief ottún yíano kiyal gora foribó de. Mani e ARSU hoóde híba mare, ze honó manúic zodi sóiyi gorí tuáñrar héçe zaileyó, ARSA mare zaileyó, ekkán hotá mone raká foribó de, taráre moka dibolla kucíc, moka honnán man goille zaga no, ek lombor mare zaga dahá no dom, ARSAr mal saman ece. Dui lombor mare añárar Háfez Ataullah sáb commander in chief ore siyara taráre no dahóm. Yíantte ódo Mog bagi hoiya, ar Mog bagir muúntu uin soóna Israil. Zibá niki dhahañtor tonzim asé hoór ARSU, ARSU muúntu ítara sóla biyasana goródde báiyain soó. Tuáñra cúndor gorí soó, dhoóñr gorí óre. Ziín niki ARSUr dhahañt ókkol asé, ARSUr dhahañt loi Mog bagir uggúa né náki noó, tuáñra beggúne cúndor gorí soó. Mog bagir plan óilde yó Ruáingga fúrai felon, ar ziín niki dhahañtor tonzim ARSU ziín asé, iínor plan óilde yó Ruáingga fúrai felon. Te forók ki asé? Iín óilde Ihudi, Ihudi Nasára, ziín niki dhahañt ARSU asé híin. Toi tuñí hoilá de ki, mani ARSA de ARSU forók gorí no faribó. Ehón mani beggúne larái goró, beggún zuddór mazé lamo zai, héndilla hoó tuáñra. Toi tuáñra ARSA de ARSU forók gorí no farile, tuáñra ARSAr manúic uggúa hédina dóri óre, agi agi ói de hailla furu, tuáñra zogora kéla diyó, Laldiya mazé loi zaiyóre. Zogora kéla diyó. Kol mari óre, Amir sábore funai funai óre. Há? Edún togolit diyó íbare, hodún togolit diyó. Toi lasur mazé zogora de felaiyó. Toi tuáñra zodi ARSA de ARSU forók no goró báiyain, tuáñra beggúne ki goró? Jihátor mazé córik ó, tuáñra larái goró, koumoré basai. Toi tuáñra koumoré basar dóni tuáñra ARSA ye ki goró? ARSA ye tuáñrare kissú no goró to. Tuáñra ARSA ye hoddúr cáñt diyé, bicí cáñt diyé tuáñrare. Há? Tuáñra ekkenáre fóñt faiyó mottor, ARSAr manúic uggúa dóri faijjó mottor, bade tuáñra asté gorí zaga mozin loi zaiyóre tuáñra zogora de felaiyó. Há? Ar keén tuáñra ARSA de ARSU no basó de tuáñra? Añára tuáñrare zindigir mazé kobul no gorim, tuáñra ARSU ókkol, tuáñra katel ókkol. Toi manúic aiyér de, mani ekka gorí Bangladecor mazé dabai goríbolla buli aiyér. Toi manúic ki zohóm faiyé larái gorór mazé duk faiyé ekkená gorí. Toi manúic Malaysiar manúic. Tuáñra aijja íbar síra faiyó mottor dóri attack gorí óre bade asté gorí óre Laldiya mazé loi giyói goi tuáñra íbare. Há, íba uggúa honó bicí dhoóñr commander no, ekkenáre gura cemikká dui ekzonor uggúa mani zimmadar manúic. Há, tuáñra íbare loi zaiyóre edún toziya diyó, toziya diyóre bade lastot tuáñra zogora de felaiyó íbare. Há, tuáñra Allar ducmon ókkol tuáñra, tuáñra hoñtté gom óiba de, tuáñra hoñtté gom óiba de, ekká hotá. Tuáñra gom óiba de yíanot ki nái, guarantee nái tuáñra. Tuáñra góillo de éçe ARSA re maribólla, híin añára hoi fari bazi ókkol. ARSA re maribólla góillo de tuáñra moka no fo de, kintu ARSA ye tuáñrare beci, tuáñrare ki diye, tuáñrare cáñt diye ARSA ye. Zodi saito bóli ARSA ye tuáñrare, buijjó né? Fiñzarar maddó zon dóri dóri ezzon ezzon hái feli faitto, kintu no há de tuáñra koumor fuain ótolla. Tuáñrare cáñt diye de, tuáñra firi aibá, bodoli aibá buli tháijje de tará. Tuáñra gom óiba buli tháijjil de. Buijjó né? Tuáñra gom óiba buli tháijjil de. Kintu tuáñra gom no, tuáñra ódodóre ze kuñrer bole lesbe há, suap boli hebe há, táigiyé goi tuáñra ódodóre. Fura Rohingya koumor murubiyana goródde, Yurupot, Amerikat, Australia, Japanot, zeçé zeçé Rohingyar activist buli hoiyóre, Rohingyare de asé, leader buli hoi, koumore lead gorór buli hoór, añí onorar loiyóre muháteb hás gorí, muháteb de hon hotár uore hoilé, hás gorí Malaysiar zominor maze becá beci Rohingyar de asé maiyafuain, morotfuain, Malaysiar ziyólhanat óite, Thailandot óite, endilla Bormar ate hañsé zeçé zeçé Rohingya ókkol foóñicce. Ere ziyólhanar maze Rohingya nai de, Rohingyar gurafuain de, maiyafuain nai de, en hono decór ziyól háli nai en hoódde. Hás gorí Malaysiattú añáre beci báinde report ókkol diyé, information ókkol diyé, ítara Malaysiar ziyólhanar maze e Rohingyar maa boinain gura gura fuain ókkol iín hondilla bura hálotor maze asé de yián. Añáre beci báinde de asé Malaysiar bútottu information ókkol diyé. Toi añí tarár information iín fúniyóre de asé, ó murubbi ókkol zará Rohingyar koumor ham gorór buli hoór, añí onorar loiyóre muháteb. Foila cúrur maze hotá óibo de, onora Rohingyar hókolla buliyóre, activity goródde, Rohingyar murubbiyana goródde, Yurupot, Amerikat, oçe oçe, bout bosór, alhamdulillah. Añí añárar Thungi sábor zubanottú fúnilam de, íba koumor leader goródde, tokriban 12 bosór, 9 bosór, 8 bosór, 9 bosór buli. Íba nizor muke hoódde. Lekin 8 bosóror maze ekkán uddú, añctho uánor hotá félai aró. Bosór ekkán ekkán goillé yó, añctho uán, 12 uán uá foré de hotá, koumor bálai. Dekí de ekkán uddú no óiyo. Íbar zubanottú ar ki hoór hoódde añí 10-12 bosór. Nize baze íba information diyé de onorá fúinno message yián. Buijjó né? Tóile koumolla zate ekkán uddú bála ham gorí faijjó de endilla añí no dekí aijjó foijjonto. Ar zodi goijjó de óile muúmikká koumore deháiyo, añí nize dehái sai, ói, koumolla de ham goijjé en hoi faribá. Bála, añí ikká no zai, ekkán hotá onorare sual goijjum de. Koumore, koume onorare de asé matár uoror matár taj banaibó, añíyo matár taj banaiyum. Añí nize baze onoralla de asé digla diyum. Íba koumor murubbi en hoi. Ekkán ham onora goró, ziyán onora faro. Koumor de asé hókolla buli, koumore goijjó de zulumor bodolla buli, de, bodolla buli bout bosór goijjó. Lekin aijjó kissú gorí no faro. Ikká no zari añí ekkán faro de ham añí onorare dehái di. Yián ki zano né? Malaysiar maze hás gorí zeduggún Rohingyar maiyafuain de gurafuain Malaysiar ziyólhanar maze bon asé. Aijja hoó bosóror. Koronar giyói de koronar age lóti. Malaysiar maze dóri, Malaysia ekkán musolman Islamic dec hísabe, Islamic hókumot hísabe, manúic ínoré de asé, añára buzí de, ziyólhanar maze kafi cúndor gorí raikké en buzíle, hálke no. Ebbare ziyólhanar bútottu maiyafuain de añáre information diyé de endilla message añáttu document sobut asé. Maiyafuaindor awaz hísabe añí di no farir onorar. Te murubbi ókkol onorare hoóidde, onora argin no faillé yó yián ham faribá. Yián zodi onora United Nationor hátot loi, UN-or hátot loi, zeçé zeçé zana fore, e Malaysiar de asé peca diyóre Malaysiar hókumotore, ziyólhanar maze asé de Rohingyar gurafuain, maiyafuain, morotfuain, inore onora honkan hál gorí faro. Yián onora faro de ham. Yián goitté activist uddá no lage, añí nize yó gorí fari. Añí nize yó gorí fari. Gorí te kella hoi fare na? Añáttu añí nize bade UN-or maze lekíle, añáttu bekkún asé. UN-or fax óite, telefon óite bekkún asé añáttu. Añí ehón direct lekí di fari UN-ot. Añáttu lekíle Malaysiar hókumotor hélaf leká foribó. Hálot endilla de. Malaysiar hókumotor hélaf lekíle, héçe asé de, Malaysiar maze asé de, Rohingyar maa boin ókkol ziín asé, híin dukót foribó. Ítarar uore pressure ókkol beci aibó. Ítara aró dukót fori zaibói. Baáre asé de, ziyólhanar ín de, zulum maze asé. Lekin baáre asé de ítarar uore de musibot aibó. Añáttu héndilla gorí leká foribó de tolla. Añí no lekí né. Onora meherbani gorí zará activist hoór Rohingyar, onora yián faro de ham. Onora UN-or uddá hátot loi, UN-or ofisor maze onora iín zano, United Nations-ore zano, edún, edún Rohingya Malaysiar ziyólhanar maze bon asé, ítarare honekkán hál gora zouk. Onora aroz goillé, hoggwá murubbi zodi mili zuli UN-or maze dorhás goró de óile, ham yián hámaká ói aibó. Malaysiar hókumote no mani no faribó. Ehón duniyai no zane, UN no zane, manúic ín hon hálotor maze asé, ítara no zane. Hotá buijjó né? Lekin Malaysiar maze ín beci óile beci zulumot, zendilla Mog Bormaiye Arkanor zominor maze Rohingya ókkolore ziyólhanar bútore golai zulum goijjé, héndilla zulum Malaysiar maze solodde, héndilla héndilla information ókkol añáttu documentor sáñte asé. Maiyafuaindor awaz de añí onora fúnai no farir. Buijjó né, mor bái, abbar hoór, ó Rohingyar murubbi ókkol, Onorá zodi koumor ham goródde óile, koumor montú koumor lidar hoiyóre develop óito mone hoódde óile, koume support gorédde endilla lidar, fosón gorédde endilla lidar bonte mone hoilé, onorá faródde ham yián goró. Yián zodi ekkán gorí dahái faijjó de óile, Malaysiar maze asé de Rohingya maa boin baf báin ókkol, Thailandor maze asé de Rohingyar maa boin baf báin ókkol, iínoré zodi ziyólhánattú honó ekkán hál gorí di faródde óile, koume onoráre yiántu cúru gorí muúmikká zeddúr Rohingyar ham asé, iín bekkúnor maze onoráre matár tac hísabe onorá mani zaibou. Yián mor torfóttu aros. More Malaysiar zominottú ziyólhánattú maiyafuain dóiti, baáre asé de hoggúa murubbi óiti, more beci beci sual gorí aiccé, more hásor maze góli, personal maze góli, étolla mui yián onorá sual gorór modde faille meherbani gorí, ó murubbi ókkol, onorá maa boinain zin Malaysiar ziyólhánar maze zulum hár aijja hoó bosór korónar age, iínoré honó ekkán hál goríbolla onorá kucíc goró, báiyain onorá goródde óile onorá murubbi hísabe onorár hotá fúnibo, añára gorídde óile, hás gorí aññí gorídde óile Malaysiar hókumotor kélaf leká foribó hátti. Tóile ar oinno báiyain zin Malaysiar zominor maze asé, tarár uore musibot ai zaiboi. Étolla aññí goittó no sair. Aññí onoráre aros gorír, koumor aros loiyóre, koumor hál buziyóre aññí onoráre aros gorír. Meherbani gorí Allar waste onorá faródde yián goríba buli acá gorír. Yían onorár hátot loi. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.